Assalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Intan Sapitri. Saya dari kelas 10 IPA 3. Di sini saya akan menceritakan sebuah hikayat yang berjudul Patani. Inilah sebuah kisah yang diceritakan orang-orang tua. Asal raja yang berbuat negeri Patani Darussalam itu. Adapun raja di kota Maligali itu yang bernama Payatu Kerub Mahajana. Beliau mempunyai seorang anak laki-laki yang bernama Payatu Antara. Hatta berapa lamanya Payatu Kerub Mahajana meninggal dunia, dan akhirnya yang menggantikan beliau sebagai raja di kota Maligali adalah anaknya yang bernama Payatu Antara itu. Ia menamai dirinya sebagai Payatu Nakpa. Pada suatu hari, Payatu Nakpa sedang duduk di atas tahta kerajaannya dihadap oleh segala menteri, pegawai hulu balangnya, serta masyarakat sekalian. Arkian maka titah Baginda, aku mendengar kabar bahwa perburuan di sebelah tepi laut itu banyak konon. Maka sembahlah para menteri. Daulah tuanku, sungguhlah seperti titah Duli yang mulia itu. Patik dengar pun demikian juga. Maka titah Payatu Nakpa, jikalau demikian kerjakanlah rakyat kita. Esok hari kita hendak pergi berburu ke tepi laut itu. Maka sembahlah segala menteri dan hulu balangnya. Daulah tuanku, mana titah Duli yang maha mulia itu patik junjung. Arkian setelah datanglah pada keesokan harinya, maka Baginda pun berangkatlah dengan segala menteri hulu balangnya serta semua masyarakatnya. Setelah sampai pada tempat berburu itu, maka sekalian rakyat pun berhentilah, dan kemah pun didirikan orang. Maka Baginda pun turun dari atas gajahnya, semayam di dalam kemah dihadap oleh segala menteri hulu balang, rakyat sekalian. Maka Baginda pun menitahkan seorang pergi untuk melihat bekas rusa itu. Hatta setelah orang itu datang menghadap Baginda, maka sembahnya, daulah tuanku, pada hutan sebelah tepi laut itu terlalu banyak bekasnya. Maka titah Baginda, baiklah, esok pagi-pagi kita pergi berburu. Keesokan harinya, maka jaring dan jerat pun ditahan oleh seseorang. Maka segala rakyat pun masuklah ke dalam hutan itu, mengalan-ngalan segala perburuan itu dari pagi-pagi hingga menggelincir matahari. Seekor perburuan tiada diperoleh satupun. Maka Baginda pun hairan, serta menitahkan menyuruh melepaskan anjing perburuan Baginda sendiri itu. Maka anjing itu pun dilepaskan. Hatta dan sekira-kira 2 jam lumayan lamanya, maka berbunyilah suara anjing itu menyalak. Maka Baginda pun segera mendapatkan suara anjing itu. Setelah Baginda datang kepada suara serokan tasik itu, maka Baginda pun bertemulah dengan segala orang yang menurut anjing itu. Maka titah Baginda, apa yang disalak oleh anjing itu, maka sembahlah mereka sekalipun. Daulah tuanku, patik mohonkan ampun dan karunia. Ada seekor pelanduk putih, besarnya seperti kambing, warna tubuhnya gilang gemilang. Itulah yang dihambat oleh anjing itu. Maka pelanduk itu pun lenyaplah pada pantai ini. Setelah Baginda mendengar sembah orang itu, maka Baginda pun berangkat berjalan kepada tempat itu. Maka Baginda pun bertemu dengan sebuah rumah, orang tua laki bini duduk menawan dan menjerat.
Maka titah Baginda suruh bertanya kepada orang tua itu, mengapa ada di sini dan dari mana asalnya. Setelah itu hamba raja itu pun menjunjung titah Baginda kepada orang tua itu. Maka sembahlah orang itu, daulah tuanku, adapun Patik ini hamba juga pada ke bawah Duli yang maha mulia. Karena asal Patik ini dari kota Maligali, maka pada masa Peduka Nenda berangkat pergi berbuat negeri ke Ayutthaya. Maka Patik pun dikerah orang, pergi mengiringi Duli Paduka Nenda berangkat itu. Setelah Paduka Nenda sampai kepada tempat ini, maka Patik pun kedatangan penyakit, maka Patik pun ditinggalkan oranglah pada tempat ini. Maka Baginda pun bertanya, siapa nama engkau? Sembahlah orang itu. Nama Patik Encik Tani. Setelah Baginda mendengar sembah orang itu, maka Baginda pun kembali ke tempat kemahnya. Dan pada malam itu Baginda berbincang-bincang dengan Menteri Hulu Balangnya hendak berbuat negeri pada tempat Pelanduk Putih itu. Setelah keesokan harinya, segala menteri Hulu Balangnya pun menyuruh orang mudik ke kota Maligali dan ke Lancang menggerakkan segala rakyat hilir berbuat negeri itu. Setelah sudah segala menteri Hulu Balang dititahkan oleh Baginda masing-masing dengan ketumbukannya, maka Baginda pun berangkat kembali ke kota Maligali. Hatta antara 2 bulan lamanya, maka negeri itu pun sudah. Maka Baginda pun pindah hilir duduk pada negeri yang diperbuat itu. Dan negeri itu pun dinamakan Patani Darussalam, atau yang dimaksud dengan negeri yang sejahtera. Arkian pangkalan itu tempat lenyapnya Pelanduk Putih. Dan pada pintu gajah ke hulu jembatan Kedi, pangkalan itulah tempat Encik Tani naik turun merawa dan menjerat. Syahdan, kebanyakan kata orang nama negeri itu mengikuti nama orang yang merawa itulah, bahwa sesungguhnya nama negeri itu mengikuti sembah orang mengatakan Pelanduk Putih itu. Demikianlah hikayatnya. Terima kasih. Maaf kalau ada kesalahan dan kata-kata yang tidak menyenangkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.